Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi edaidai. Keimami mai donumaka tiko e dua na yakavi totoka me keimami mai rogoca ga kina na domomuni. Baleta na veigauna kece e dau rogo kina na domomuni Turaga e dolava na matai keimami, ka vakaio kina na yaloi keimami me keimami vakadeitaki keimami. Ni neimami vinaka e tiko ga vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni veivakayarayarataki mai ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na nodra bula na luvemuni era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, keimami na sotavi vata ena nomuni kaukauwa ena bogi ni siga edaidai. Lumuta na nomuni tamata me vakadewataka nomuni vosa ena kena ivakavakadewa ni gadreva. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Dolava na matai keimami me keimami raici kemuni, me keimami suka tale katoa ena matamuni ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai, ni da rawa ni mai sota vakalevulevu na iwasewase o Suva ena vuku ni nomuni lotu na marama ena yakavi ni siga edaidai. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei, yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu sara na yaco mai. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na veivanua eso, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena yakavi ni siga edaidai. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na radini talatala qase i Suva. Ni bula vinaka na radini talatala qase ni veiwasewase. Ni bula vinaka na radini talatala kemuni na marama, ni tiko rawa ena bogi edaidai. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Ni bula vinaka, tinai Tukai, radini talatala qase Nia, Mere Domo, radini talatala qase Licere Ikoti, Grace Duel Volavola mai Merika, Makasavu Josephine Qovu, radini talatala qase mai Bau, ni bula vinaka. Ledua Vaka, bula vinaka dua, kila ni sa na daumaka cake tiko mai na bula. Talatala qase Tagi, ni bula vinaka talatala qase. Jone Waisele, bula vinaka Disiga mai Point Race. Kei ira kemudou kece na marama mai Point Race. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Radini talatala qase na Savakara, radini talatala qase Tarusi Lamadra, bula vinaka Tina, Christina, Va kei Talei, Isai, dou vakarorogo tiko mai Australia. Bula vinaka Namei, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Nausai, drau bula vinaka. Bula vinaka radini talatala qase Salote, ni bula vinaka, bula vinaka kemudou mai Niusiladi. Tinai Maca, bula vinaka radini talatala qase, Alumita Dreti Verata. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai na veiyasai Niusiladi taucoko. Kemudou mai Amerika, ra talatala qase Prosa, kei kemuni kece sara mai Amerika, kemudou mai Europe, ni bula vinaka. Kila ni da sa vo tiko ga qo ka vica na macawa me da lai sota yani kina, noda sota ni koniferedi ena yasa Savakara. Dou bula vinaka radini qase levu, vakarorogo tiko mai vale, vakacegu tiko vakalailai. Au kila ni na vakusakusataki na bula ena vuku ni itavi e tu me na qaravi. Ni bula vinaka tale ga na sema mai na vakarorogo tiko mai Papua New Guinea, mai Vanuatu, kemudou na marama dou sa tiko qori mai Toga. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi ni siga edaidai. Totoka na program na yakavi nikua, na tuku ni yalo vei iratou mai Raiwai. Vakavinavinaka vakalevu Raiwai, Raiwaqa. Vinaka vakalevu sara na zone. Dua na ka na au vakarorogo toka ga mai na talevoni ena noqu valenivolavola, sa dua na ka na kena tarai au. E se bera vakadua ni druka na noda Kalou. E veivuke tale ga na tuku ni yalo nikua ni lako vata sara ga na message e solia vei au na Turaga ena bogi ni siga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Rogoca ni sa bula na HIV AIDS. Yeah, it's not a miracle, it's signs and wonders. Ia na veika e dau muri ira era vakabauta na Kalou. Ni bula vinaka radini talatala qase mai Europe, malo bula. Vinaka vakalevu na tiko rawa na yakavi edaidai. Na veivakurabuitaki e dau muri ira na tamata era vakabauta na Kalou. Au rogoca tiko mai na italanoa ni raici daladala mai Raiwai. Dua na ka noqu vakaemeni tiko vua na Kalou. Au vakadinadinataka tiko yani ni na saravi tiko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Nikua sa au lesu tu mai qo na bose ni yasana o Tailevu. Au tiko mai kina. Au qai lesu tale beka ni mataka me qai lai vakaoti na bose. Levu na ka e veitalanoataki, sa lako na veitalanoataki ni mate, na HIV, na veitalanoataki ni drugs, na veitalanoataki ni nomuni vakalolomataki na marama. Na ka kece qoka e tiko na kena iwali. E dua ga na Kalou duadua ga. Qai dau matau vei keda na tamata, vakabibi ni sa toso na vuli. Sa toso tale ga na itutu. Sa tekivu meda raica ni so tale na iwali ni leqa. Sega na veiwali ni leqa kece e bulia o vuravura, era sega ni iwali ni leqa. Era vakatovotovo tiko ga me ra walia na leqa. Ena iwali ni leqa, na Kalou duadua ga. Vinaka vakalevu sara na item nikua, vinaka vakalevu tale ga na tuku ni yalo. Sa dua na ka noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou. Bogi ni siga Tusiti, au moce tiko me sa oti tiko na dua na mataka lailai ni Vukelulu. Sa tekivu vunau vei au na Kalou. E lima na aua na nona vunau tu vei au. Ena dua ga na wase ni Vola Tabu na Vakatekivu 22. Au sa lako tu ga na tagi, au moce tu. Niu yadra mai na ilokoloko au davo tu kina. Karua ga ni bale ena loma ni dua na beseni wai. Suasua kece vakadua. Nona sa vosa tiko vei au na Kalou qai kauti au vakamalua o koya na vakacabo isoro nei Eparama. Na gauna sa tukuna kina vei koya, kila na Kalou e dau testaki keda. Na veika kece eda dau lako curuma, eda testaki tiko ena bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Tukuni vaqoka, ni oti na veika oqo a sa vakatovolei Eparama na Kalou. After these things, God tested Abraham. Koya ni vakatagedegede ni vakabauta eda lako kina, na ivakatagedegede tale ga ni test e solia vei keda na Kalou. Rawa ni o dabe tiko nikua, o curuma tiko e dua na test. Sa qai na kaci wale ga e biuta na Kalou, Abraham. Tukuna o koya, "Here am I." O yau oqo, Turaga. Kauta na luvemu o Aisake. Na luvemu e dua bau ga, koya ko sa dau lomana. Laki cabori koya me isoro kama vei au, ulunivanua au vosa kina vei iko. Tukuni vaqo na iVola Tabu, a sa sou ena mataka. He rose early in the morning. Sega tale ni qai vakaberabera o Aisake, o Eparama. Sa kauta na luvena. Ia e dua ga na ka au qai rogoca tiko ni gauna e vunau tiko kina vei au na Turaga, na bibi ni noda raica na Kalou kei na noda kila ni da tamata. Na bibi ni noda kila ni o koya e control tiko, kei keda da sega tiko ni control. Kei na bibi ni noda kila ni o koya e vakatara na ka meda curuma, ni sa ready tiko o koya me walia. Vakasausau vua na Kalou. Au qai lai raica na gauna sa vosa kina, au sa rai yaloyalo tiko, qai lako vata tiko na ivunau. Sa ratou yaco na ruku ni ulunivanua, qai kaya vaqo o Eparama vei rau na nona cauravou, "Drau wawa mada i ke vata kei na yasa. Keirau na lako mada kei luvequ, me keirau lai soro, keirau na lesu tale mai." Na Kalou e tukuna vua me na lai mate yani o Aisake. Me qai tukuna me keirau lesu tale mai. Baleta ga na vosa ni Kalou a kaya koya vei Eparama, na gauna sa tukuna kina o Eparama, isa, o Iliesa beka na kai Tamasiko, sa na lewa kece na kau taukena. Qai tukuna vaqo na Kalou, sega. E dua ga na lako mai vei iko. One comes from your body. Koya na qai vakawataki iko. Ia, era kila kina o koya ni na sega ni lai mate o Aisake. Na gauna sa lave tu kina o koya na isele me namuraka vei Aisake, qai vesuka na ligana na Kalou. Ni ko sa qai kila ni o sa rerevaki au. Now I know that you fear God. Now I know that you obey me. Qai rai yani o Eparama. Vanua ya sa qai duatani ga kina na noqu vakavinavinakataka na Kalou sa tacori tu na ileu ni dua na lami. Ke o na wilika na ivola vavalagi, bushes, na veikaukau lalai ga. Na lami mada ga e ka levu mai na veikau ya. Qai tacori tu na kena ileu, yaco i kea qai vaqo vei au na Kalou. O yau na Kalou yalo, o Eparama se draici au, o yau vesuka tu na lami ya. Ka kece baleti kemuni, au sa control, au vesuka tu. Rua ga na vosa bibi, sacrifice and obedience. You must sacrifice yourself. Na sacrifice vinakata na Kalou, the best sacrifice. Ka vinaka duadua. Kalou e claim taka sara na ka vinaka duadua nei Eparama. Na luvena, ko iko sa dau lomana. Vata kei na talairawarawa. Kalou sega ni Kalou dau veivakalolomataki. Sega tale ga ni Kalou dau cakava e dua na ka me mosi ka sega ni wali rawa. Qai gauna e raica kina o koya ni sa tao tu na lami, tukuna o koya, Jiova Jaire, mai na ulunivanua ena vakarautaka. Vuki tale ga na Kalou tukuna, Abraham, the father of faith. Veisau ruarua i kea na yacadrau na Kalou kei Eparama. O sa dua na ka au kaya vei Radini. Radini, na Kalou sa veisautaka tale. Na Kalou sa cega e dua na drau ni pepa vou ni noda toso vata kei koya. Sa na saravi ena delana cecere. Na Kalou oqo, na veika e sega ni nanuma na tamata me na yaco, ena yaco. Na ka e nanuma na tamata ni sega ni rawa, ena rawa. Iko mo na lako ena talairawarawa, obedience. Kei na nomu sacrifice taka tiko na nomu bula vua na Kalou. Au na wilika rawa vei keda na noda lesoni. Talanoa rogo levu. Talanoa ka tiko ena Lako Yani wase 2. Tikina ga e 2 kei na tikina e 3. A sa kunekune na yalewa ka vakasucuma e dua na luvena tagane. Ia ni sa raica ko koya sa mata vinaka na gone, a sa vunia ka vula tolu. Ia ni sa sega ni vunia rawa tiko, sa cakava e dua na waqa kuta, ka boroya ena qele e dregadregata kei na iboro, ka vakotora kina na gone, a sa laki kotora ena loma ni veikuta mai na bati ni uciwai. Kena iVola Tabu vavalagi. So the woman conceived and bore a son. And when she saw that he was a beautiful child, she hid himself 3 months. But when she could no longer hide him, she took an ark of a bulrush of him for him, dabbled it with a salt and pitch, and put the child in it, and laid it in the reeds by the river's bank. Nikua, e dua na ka e vakaraitaka tiko vei au na Turaga. Ni kau tiko mai na bose, mai bose ni Tailevu. E tiko ga ira na lewe ni bose. Ira na turaga ni veivanua. Ira na mata ni tikina. O yau, au mata sureti. Dau lewe vica na mata sureti au kamikamica, vica tale era lako mai valagi. Keimami sureti me keimami lai tiko ena bose qo, da rawa ni keimami veivuke tale ga ena veivakasalataki. Au sa lako tiko na bose, na yaloqu sa sega tiko ni vakacegu rawa tiko, niu vakasamataka tiko meu na mai vakaitavi. Sa tukuna tiko na chairman ni bose, na bose qo ena qai cegu ena veimama ni 5. Sa vakasamataka veimama ni 5, meu cici sara mai Buretu. meu lako mai ke. Au sa kaya ga vei kamikamica, dabe toka e yasaqu, au sa na liu. Dua tale tiko na vanua au na vakaitavi kina bogi nikua. Dou qai mai sota tale mataka. Lako mai tuba. Au sa lako tiko mai, au vakanananu tiko mai vua na Kalou se cava na message meu na mai vunau kina ena bogi edaidai. Qai dua na vanua e kauti au kina vakatitobu na Kalou na nomuni bula na marama. Dua na ka na kena tara na noqu bula. Mai na italanoa titobu e tu ena iVola Tabu ni mosi ka ra curuma rawa na marama. Dua na italanoa kei Eka. Na gauna sa maca kina na saqa. Qai raica o koya ni sa galu o Isimeli na luvena. Sa sega rawa ni vosa. Ena katakata ni siga qai sega na ivakaruru. Kaya o koya vua na Kalou, sega ni via raica. Au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Qai basika na Kalou qai kaya vei koya, na cava e manati iko? Roqota na gone ena ligamu. Tukuni vaqo na gauna e roqoti Isimeli kina qai dolava na matana na Kalou, and the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Au tovolea meu raica na bibi ni mosi ya. Sa dua dina na ka mosi. Vua e dua na tina ni sa curuma na dredre na luvena. Niu rogoca tiko na italanoa ni Radini mai Raiwai. O, sa tokona dina na noqu ivunau nikua. Na italanoa baleta na ka e yaco. Na mosi e curuma o Ana. Mosi ena veisiga. Ni vakaluveni tiko o Penina, sega o Ana. Sega wale ga ni sega ni dodonu me vakaluveni, e sogota tu na ketena na Kalou. Ke sa sogota na Kalou, sa na sega ni dua na tamata e dolava rawa. Qai veisiga me rai yani me qai vakalialiai koya tu mai o Penina. Baleta vei ira na Jiu ka vakaloloma ni ra sega ni vakaluveni na yalewa. Veisiga sa qai vakalialiai koya tu ga o Penina. Veisiga taucoko. Na mosi e lako curuma tu qo qai sa lako vata, sa tekivu pasi na yabaki. Sa pasitaki na gauna donu ni vakaluveni. Sa pasitaki na gauna ni vakanuinui me na vakaluveni. Sa ciqomi, sa sega ni rawa. Dua na mosi ya. Saga o Elikana na watina me vakaruataka na nona icabocabo ni soro, vaka ga me cabora na nona isoro, dua tale ga na luvena. Sega. Sega ni walia rawa. Sa lai cici o koya na icabocabo ni soro, na vosa qai cavuta o koya, ke o ni sa raica vakaidina na rarawa ni nomuni vada. Qai solia ga vua nomuni vada e dua na gone tagane. Koya na sega ni koti. Au na kauti koya lesu tale mai vei kemuni. Sa dina ni sa pasi na gauna ni vakaluveni. Sa pasi tale ga na gauna ni vakanuinui me vakaluveni. Sa yacova tale ga na yabaki sa ciqomi, sa sega ni vakaluveni. Ia na boto ni mosi ya, se rawa tiko ga na tukuna o koya, dua na ka na rawa ni cakava na Kalou. Au kila tiko ni duatani dina ga o kemuni na marama, baleta o keimami, totolo na soro, totolo na withdraw, totolo tale ga na quit. Baleta ni keimami kuvu ni soso, iko a buli ena sui. Au a study-taka toka nikua. Qai claim sara ga o Ana, dua na gone tagane. Au na kauti koya lesu tale mai vei kemuni. Se bera ni rau moce vata kei Elikana, na gone ya sa basika ena kato ni gone nei Ana vakayalo. Dua na gone tagane. Tu na rau leqa lai moce vata, kunekune, sucu, soli koya lesu tale vua na Kalou. Au kaya tiko na mosi. E rawa ni o ni curuma na marama. Dua tale tiko na italanoa, na marama ni Sarefaci. Sa lako yani o koya, tukuna vaqo ko Ilaija. Vakani au mada. Isa, dua ga na iluku falawa me keirau kana kei luvequ, keirau qai mate. Tukuna vaqo ko Ilaija, vakani au mada e liu, sa vosoti vei au na Kalou ni sega ni oti na falawa. Na pawa ga ni marama ya kei na nona. O koya se bera ni kila na Kalou, kila na ka tukuna o koya vei Ilaija, me vaka sa bula ko Jiova na nomu Kalou. Se bera ni Kalou ni kai Sarifaci. Qai marama ni Sarifaci, Sarifaci na koro nei Jesipeli. Na wati Eapi, ko vakasucuma Isireli, the Jezebel spirit. Nona koro ya o Sarifaci. Qai ciqoma rawa o koya me soli na falawa ya, me rawa ni rau bula kina kei luvena kei na nona matavuvale. Dua na marama e talanoataki tiko ena iKarua ni Tui wase 2, ni a lai tagi vei Ilaisa, isa noqu turaga, na watiqu, ni kila na tamata rerevaka na Kalou, sa mate o koya, bini tu na dinau, rau sa vakarau mai vesu na luvequ tagane ruarua me rau bobula i sau ni dinau. Na italanoa kece qo ko kaya tiko qoka, na titobu ni kena curuma rawa na mosi e dua na marama me basika ga na ka e via cakava na Kalou. Au na vunau tiko ena dua na ulutaga nikua. Na Kalou ena vakayagataka na nomu bula mo idewadewa ga ni bula. Lululu vei koya tou sa tukuna vei koya mo idewadewa ni bula. Sega ni o dewadewa ni mate, se dewadewa ni rusa, se dewadewa ni suka, na idewadewa ga ni bula. Vica na marama au tukuna ya, era sa vakadewataka dina ga na bula. E ka, qai guno simeli lai yaco me dua na tamata vakamatanitu levutaki koya na Kalou. Na cauravou ya o Samuela, koya qai matai ni tamata Isireli me solia vua na Kalou the threefold anointing: king's anointing, priest anointing, and prophet's anointing. Samuela, na gauna ni nona bula o Samuela, sega ni dua na kai Filisitia e yaco rawa mai ena boda ni Isireli. Baleta dua na ka e cakava na Kalou vei ira na marama ena iVola Tabu, me ra idewadewa ga ni bula. Na Kalou ena vakayagataka nomu bula mo idewadewa ni bula. Dua tale na italanoa e tiko na, ko na marama, na marama ya ni Karua ni Tui, sega ni cavuti na yaca ni nona vanua. Qai multiply na waiwai. Tukuna vaqo ko Ilaisa, na cava meu cakava vei iko? Tukuna mai cava tiko i vale. Tukuna o koya, vakalailai na waiwai ena tavaya. Kila ni vakarorogo tiko mai Amerika, au tukuna tiko vei ira na Siga Tabu, Siga Moniti ke Siga Tabu mai Amerika, na bibi ni ilumu. Baleta na Kalou ni o via lako vata kei koya na ilumu ga. Sega ni kola, sega ni neketai, sega ni radini qase levu, se radini talatala, se qase levu, na ilumu ga. Se draica o koya se qai o lotu siga dua, se o lotu yabaki 100, na ilumu ga ena kauta mai na duidui. Tukuna na marama ya vei Ilaisa, "Nothing, sir, except a jar of oil." E rogoca na taro nei Ilaisa, "What do you have in the house?" Sega ni kaya o koya, "What do you have in your house?" In the house, this is the house of God. What do you have in the house? Tukuna o koya, "A little jar of oil." Breakthrough. A tiko rawa na ilumu, na breakthrough sa na yaco. Na ilumu lailai ya, qai sinai kecekece na kuro lala. O, qai livi tiko na waiwai ya, ni rai vaqo na marama, e dua tiko ga na level ni waiwai. A sinai dua na kuro, vaka tale qoka, level ni waiwai se koya tiko ga ya. Sinai na karua ni kuro, dua tiko ga na level. Ka 100 ni kuro, ka 1000 ni kuro, baleta na kuro kece ni dua na koro. Sinai kece. Kaya vaqo o koya vei luvena, kerea tale mada na kuro lala, kaya luvena. Sa sinai kece na kuro na. Kaya vaqo na iVola Tabu, and the oil stopped multiplying. Koya e raica tiko ga na nona level ga ni anointing. Ia ni sa tiko na level ya, na Kalou qai multiply tiko mai. O, Kila ni tiko na anointing, iko na breakthrough na noa, breakthrough tale ga ni mataka. Na ilumu ga, na ilumu ga. Tukuna vaqo o koya vei Ilaisa, sa sinai kece na kuro. E vaqo o Ilaisa, "Go and sell the oil." Sega ni tukuna o koya, "Go and sell the jar of oil." No. Just sell the oil. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, "Sell the oil." Kakua ni o volitaka vata na saqa. Vata na saqa e nothing vua na Kalou. Vinakata ga o koya na waiwai. E? Sa rawa ni vakayagataki iko na Kalou. Via talanoataka tale tiko ga na saqa. Ia, ia, vakayagataki. No, you are nothing. Just sell the oil. Tukuna o Ilaisa, dou volitaka, dou sauma kece kina na nomudou dinau, kataki na spirit ni bobula. Kena vo, dou qai bula kina. Ia ni tiko na waiwai, kemuni na marama, iko na breakthrough na noa, breakthrough nikua, breakthrough tale ga ni mataka. Tiko ga na waiwai. Ni sa sega na waiwai, a ko surasura na noa, a ko surasura nikua, a ko surasura ni mataka. E dau ka lelevu na dredre ni yali na waiwai, ni yali na ilumu ki na noda bula. Se matalotu cava ga, ia ni sa tiko na ilumu, ia na Kalou e veiwekani vata kei iko. Koya ena sega vakadua ni vinakati na bete me cakacaka vua na Kalou, koya me na lumuti. Vinakati na parofita me na lumuti. Au wasea tiko vei Mima na bogi na message ni conference. Au kaya vei koya, luvequ, au wasea mada ga vakalailai vei iko. Baleta qo sa na dua na conference duatani duadua na ka ena cakava na Kalou. Tukuna kina na presence ni Kalou. Ni sa tiko na ilumu, na waiwai, na ka ena dau cakava na Kalou ki na noda bula. Duatani. O Saula sa dodonu me vakamatei, o Tevita dodonu me vakamatei Saula. Koya qai rerevaka wale ga na ilumu. Na ilumu a release-taka na Kalou. Sa musuka ga na nona itini era lako. Sega ni tarai koya. Baleta na ilumu, ni dua na tamata na lumuti, e a sa tukuna sara ga na Kalou, kua ni o tara e dua kau lumuta. Baleta sa tamata vakadomobula sara ga. Loma ni bai ni Kalou. What do you have in the house? Nothing, sir, except the jar of oil. Talanoa tale ni dua na marama. Sa mosi vua ni rau na bobula na luvena. Qai basika na bula. Au kaya tiko nikua na Kalou ena vakayagataki iko. Vakayagataka nomu bula mo idewadewa ga ni bula. Na yakavi ni siga edaidai da rogoca tiko ni sa tubu ga na iwiliwili. Baleta na vosa ni yalayala ni Kalou vei Eparama, o ira na nomu kawa era na lai bobula me 400 na yabaki. Io, au na lai vakamatanitu levutaki ira. Na veivanua kece ni bobula na Isireli, ena vanua ni nodra tubu, mai Papiloni, mai Ijipita, ni dau veikau vakabobula na Kalou, na vanua me lai tubu mai kina na iwiliwili. Oya na veidredre eda dau lako curuma, ya na vanua ni noda tubu. Sega ni vanua ni raica na dredre, na vanua ni tubu. Qai sa ra raica na kai Ijipita ni sa tubu, sa raica o Fero, sega. Lakolako ira qo ra lewai keda na kai Ijipita. Sa ra lewe levu, me sa ra vakamatei na gone kece sa qai sucu. Vica ga na ka lalai, na ikalawa lalai, ia kalawa titobu bibi. Tukuni vaqo ka ni qai dua na turaga mai na kawa i Livai, sega ni volai na yacana, qai vakaotiotaka tale ga e dua na marama mai na kawa tale ga i Livai. Sega tale ga ni volai na yaca ni marama ya. Rau veiwatini. Qai sucu na luvedrau o Mosese. Sega ni matai ni luvedrau. Qase o Eroni, sa yabaki 3 tiko o Eroni. Sa gone yalewa cake sara tiko o Miriama. Qai sucu na gone qo. Rogoca, ni da tiko ena vuravura qoka, na veika kece e yaco ki na noda bula, me vakavatukanataki ga na nona program na Kalou mai lomalagi. Ia e dua na ka kamikamica, ni da dau tiko ena loma ni nona ituvatuva na Kalou, me da tiki ni nona ituvatuva. Tukuni vaqo na imatai ni ka e raica na marama oqo. E sa dua na gone rairai vinaka, a beautiful child. Nona raica na nona rairai vinaka. Sa sega sara ni vinakata o koya me mate. Kena ibalebale na lako vata kei na Kalou, na ka kece e dredre me ka rairai vinaka vei keda, me rawa ni vakayacori kina na ka e vinakata na Kalou. Baleta sega ni rawa ni rairai ca o Eroni, se rairai ca o Miriama, me qai rairai vinaka o Mosese. Baleta ratou tama vata, tina vata, ena tautauvata ga na kedratou irairai. Na Kalou qai biuta me gone rairai vinaka duadua o Mosese, baleta me donumaka na gauna ni dredre ya, me rawa ni totoka vei tinana. Isa na noa. Rorogo me dua na veitinani kai Idia. Qai vaka e abnormal tiko na gone ni Idia. Qai sa vaka e vakatubura tiko na dra ni tinana. Rorogo ga ni mo lai masulaki rau. Na gauna e tagi yani kina vei tinana na gone qo, qai taura na uluna o tinana, qai rabo cake i ra. Voleka sara ni cavuka na nona icegu na gone ya. Sa lai roqota mai. Au raica na mata i tinana. Sa tevoro sara ga, sa tuqu. Sa kaya vei koya, dabe, dabe, dabe mada i ke, dabe i ke. Na cava o cakava kina? Tukuna o koya, na gone qo sa dau vakararawataki au sara ga. Au sa nanuma tiko, dua na siga meu na vakamatei koya. Oti ya meu na qai vakamatei au i muri. Gone qo sa roqoti koya cake mai, sa saga tu me taura na nona icegu. Gone lailai, se qai yabaki 4 beka se yabaki 5. Sa qai masereki koya, vakadaberi koya se tinana, au sa qai vosa vua, raica, qo na luvemu. Sega ni vinakata tu me vaqo na luvequ, me gone leqa tu na nona qavokavoka. Vata ko sega, na Kalou e vakatara qo. Ia rau veiwatini lotu, na veitinani lotu vaKarisito. Raica tiko tinai Mosese ni sa dua na gone rairai vinaka. Qai maroroi koya me tolu na vula. Tolu na vula na cawiri tiko ni sotia na yasa ni nodratou vale. Na gone ena tagi ni via kana, tagi ni via moce, tagi ni suasua na isulu, na tagi kece ni vula tolu qo, sega ni rogo vakadua i tuba. Nona maroroi koya vakavinaka toka o tinana. Kakua vakadua ni kune. Au tovolea tiko meu sarava tiko nikua. Sa dua dina na ka bibi na bula. Ni sa tekivu me vakayagataka na noda bula na Kalou, meda idewadewa ni bula. Ena levu sara na sacrifice. Tolu na vula. Me tagi mai o Mosese, me kua ni rogo. Sogota beka na gusuna se tabaka kina dua na isulu, tolu na vula. Sa rui gone rairai vinaka. Sega vakadua ni dua na vakanananu ni tinana me na mate. Sa vakanananu tiko ga ni tinana ena bula na gone rairai vinaka. Kena ikarua, sa yaco mai ni oti e tolu na vula ya, sa sega ni qai maroroi Mosese rawa o koya. Tolu na vula, ni sa kila, a rawa ni qasi. Na domona sa rogo levu sara. Na kaila sa rawa ni da rogoca i tuba. A sega ni maroroi koya rawa. Qai cakava e dua na nona waqa kuta. Au kaya tiko na Kalou e rawa ni vakayagataka na nomu bula, mo idewadewa ga ni bula. Au tovolea meu raica na vakanananu qo. Na cava e raica kina o koya me na lai bula ena loma ni waqa kuta ya? Au kila ni a vakanananu na gauna ni vakarau lai biuti koya i wai. Na gauna nei Mosese, na waqa ka taya o Mosese, qai yaco kina na bula. Cakava o koya na waqa kuta qo, dregata vakavinaka na drega, biuti Mosese i loma. Qai vakacirimi koya ena bati ni wai qo. Qai tukuna o koya vei luvena Miriama, qai lai vakaraica tu mada ga na cava e yaco vei tacimu. Na gauna da sa vakaio kina meda idewadewa ni bula, baleta na bula e sega tale ni dua e vakavuna, na Kalou duadua ga. Sa na qai semata mai o koya na ka o vakananuma se nomu vinakata mo idewadewa ni bula, me na basika na bula. Qai control na Kalou na gauna ya me mai via sili ena loma ni uciwai ya na luve i Fero yalewa. Sa rai tu yani o Miriama. Rai vaqo na marama qo ka luvei Fero, sa raica o koya na waqakuta. Qai raica o koya na kena totoka. Tukuna o koya vua na nona dauveiqaravi, lai kauta mada mai. Kauta mai o koya o Mosese, qai dolava vaqo. Qai tagi mai o Mosese. Au kila na tagi kece ni tolu na vula sa qai kacabote ya. Na tolu na vula sega ni rogo rawa na nona tagi. Na gauna e tagi kina qai tara na marama oqo ka e dua na yalo ni loloma. Ia o koya e kaya, qo e dua na luve i Iperiu. Tarai koya na loloma. Koya me vakadromuca i kea na gone qoka, baleta me tokona na lawa nei tamana. Qai roqota. Gauna ya sa cici yani kina o Miriama. Au rawa ni kauta mai e dua na marama me mai susuga me luvemu. Vakaio na marama qoka, kauti koya lesu tale ga vei tinana. Ni da sa vakaio me da idaodawa ni bula, ena basika tiko ga na bula. E totoka tiko vei au na tuku ni yalo ya. Na radini. A vosa vuniwai, a tukuni mai na mate, tukuni mai na cava na ka ena yaco, na bula ga sa vakanananu tiko kina. Da na idewadewa tiko ga ni bula. E dua na ka bibi vei kemuni na marama. Ni da sa via vakanananu na bula me koya tale e dua na veisau ni vakasama. Se veisau ni vakatutusa, se veisau tale ga ni vakabauta. Me da sa vakabauta tiko ga na bula. Baleta na bula, e rawa ni rawata na Kalou. Ka kece lako tu qo ena vuravura na kena iwali duadua ga na Kalou. Lako tu qo ka na drugs, sa lako tu qo na kena veimataqali mate. Sega ni ka vou ya. Mate ya se tekivu sara ga mai Ijipita. Sa mai susuga o koya na gone qo. Na gauna lekaleka ni veisusu ya, impart-taka kece vua o koya na ka e dodonu me lai kila o Mosese baleta na nona bula kei na nona veimataka. Gauna sa mai kau kina me sa kau kina na vale nei Fero. Sa vutuniyau vakavinaka sara tu ga o koya na nona kila ni o koya e sega ni kai Ijipita, koya Iperiu. Koya e sega tale ga me na tokoni ira kai Ijipita. Idewadewa ni bula. Koya tiko nikua, na Kalou ena vakayagataka na nomu bula. Mo idewadewa ni bula vei ira na wekada era tiko ena gauna edaidai. Lako o Mosese sa tekivu laveti koya cake na Kalou. Lai komada ni mataivalu ni Ijipita. Vola kawa bula sara ga na vale nei Fero. Veika kece baleta na vuvale vakatui sa o Mosese. Duadua i cake kea. Sa veilaveti tiko na Kalou ki na nona bula. Me yacova na gauna sa rau raica kina o koya ni rau sa vala e dua na Ijipita kei na dua na Iperiu. Qai vakamatea o koya na kai Ijipita ya. Da kila kece tiko na italanoa oqo me qai dro. Na gauna qai dro kina o koya, qai lai maroroi koya o Mitiani. Kila i Mitiani qo, koya na luve i Ketura. Dua tale na marama mai vei Eparama. Sa mate o Sera, rau qai veiwatini o Ketura vata kei Eparama. Qai luvedrau o Mitiani, qai lai semata tale na bula nei Mosese ena loma ni 40 na yabaki, baleta ni da sa idewadewa ni bula, ena tatakoso tiko ga na bula. Sega ni na takoso na mate. 40 na yabaki lai vakawati kea. Luvei Mitiani sa qai lai raica o koya na vu ni kaukama. A tekivu vosa na Kalou. A qai lako o Mosese me lai sereki ira mai na Isireli. Sa da kila kece na italanoa oqoka. Me yacova na iotioti ni siga. Sa qai tara na yalodra na kai Ijipita na Kalou. Nodra koula kece ra qai solia vei ira na Isireli. Ra qai biubiu na Isireli. O ira bobula nikua, milionea tale ga nikua. Baleta ni sa da na idewadewa ni bula, na bula ena lako cake tiko ga. Bula e rawa vakalevu sara. Ni o lesu nikua mo kila mo na idewadewa ni bula. Vakayagataka na nomuni bula na Kalou. Na bula nei Ilisapeci. Qai vakasucu mai o koya e dua na gone o Joni. Joni qo qai caramaka na gaunisala. Na gauna sa lako mai kina o Jisu Karisito. Ira kece na marama era volai na iVola Tabu. Dua na marama qai lai vakabula na matanitu taucoko o Isireli. Debora. Dua na marama, o Esiteri, o ira kece qo era basika ena gauna sa tu kina na mate, era qai dewadewa ni bula. Ia au via tarogi iko na bogi nikua. Se dewadewa tiko mada ni cava? Dua na ka o sa raica tiko ni na vakayagataka kina na nomu bula na Kalou? Se o taubale sara tu ga vaka tu ga na saravanua, sega ni vakaibalebale tu na ilakolako. Ira kece era volai na iVola Tabu, e tiko na nodra assignment. Na gauna eda lako kina ki na kaci ya, ki na inaki ga, the purpose. E buli keda mai kina na Kalou, da qai raica. Au rawa ni kaya beka dua na vosa vakatailevu, e momona, momona vinaka na bula ena vuravura oqo. Da kila tiko ni dewadewa tiko ga ni bula ena dela ni vuravura oqo. Gone yalewa lailai, ko qai raica na vukavuka nei Nemani. Au kila ni a tuberi koya vakavinaka na marama na tinana. Tuberi koya sara ga vakavinaka. Na kaukauwa ni Kalou kei na ka e rawa ni cakava na Kalou. Na gone yalewa ya qai ra, qai toki ni valu me kau Siria. Dau toki ni valu ga o ira na qase. Qai kau tu na gone yalewa lailai qo, qai lai veiqaravi tiko vei Nemani. Luvata nona sote Nemani, sa raica na vukavuka. Sega ni madua na bobula qo, gone yalewa qo. Isa, me tiko mada mai Samaria na noqu turaga, ena vakabulai koya na noqu Kalou. Qai lai bula o Nemani na vukavuka, nona vakatutusa e dua na gone yalewa lailai. Au kila ni a vakadewataka o tinana vua na bula. Au vakasamataka tiko na drau sa lesu mai valagi. Rau na veiwatini rau sa lai tu mai valagi. Rau sa lai cakacaka lewe ni vanua mai Australia. Na matavuvale a kavoro ena dua na gauna. Sa lako tu e yalewa, sa qai tu tagane vata kei iratou na gone. A lako mai vei au na turaga, tukuna o koya, au sa sega ni kila na cava meu cakava. Au sa nanuma me sa dua tale mada ga vei au na marama. Au sa kaya vei koya, io, iko rawa ni vakawati tale. Qai nanumi iratou toka ga na gone. Baleta ratou buli me ratou ivakatawa vinaka kei vuravura. Kaya vaqo ka na Kalou vei Ivi kei Atama, drau vakaluveni, drau vakatawa i vuravura. Me ra sucu susu na ivakatawa vinaka kei vuravura. Gauna tukuna kina vua na turaga, qai nanumi iratou toka ga na gone. Kila ni sa lako nomudou na Kalou, sa rawa ni kila ni iko na maroroi iratou na gone. Sa qai vosota na turaga qo, yacova ni lesu tale mai na watina. Kila rau tiko voli qo e Viti ratou vakaveitamani. Keitou sota tiko ga na dua na siga, qai tukuna o koya vei au, qase, na yatuvosa ga o ni a cavuta ya. Koya veisautaka noqu bula, qai lai veisautaka na bula ni watiqu ni o a tukuna vua. Daru sa vaqo, vakacava ratou na gone? Kalou qai dolava na katuba. Au kaya tiko vei kemuni na marama, mo ni dewadewa ni bula. Vakarorogo tiko beka mai Merika, Niusiladi, Australia, Europe, se vei na yasai vuravura, yasai Viti, kemuni na marama, au vunautaka tiko e dua na marama ka idewadewa ni bula. Me a sega na marama ya. Au sega ni tukuna ni sega ni yaco na nona lewa na Kalou, ena yaco ga na nona gauna ni veisereki. Me a sega, na vakacava mada o ira na Isireli? Baleta o Mosese a basika mai, ma mai vakavatukanataki kina na ka e tukuna na Kalou vei Eparama, oti e 400 na yabaki. Vanua e basika kina o Mosese. Da vakavinavinakataka na marama oya. Sega beka ni laurai, sega ni kilai na yacana. Ia e dua na role e playtaka o koya. Sa rawa ni sa bolo, sa rauta me kaya o Paula vei ira na, kaya o koya, ni sa i koya na Kalou, kaya o koya vei Timoci. Koya na Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece oqo. Sa yaga oqo me vakavuvuli. Rawa ni vakavulici kemuni na marama na bula ni marama oya. Gauna bolebole, gauna sa vakatulewa tu kina o Fero me yaco na mate, se rawa ga ni vakadewataka o koya na bula. Bula kina o ira Isireli, mai tawani kina na vanua o Kenani. Sa sega ni qai rogo na yacana na marama ya. Qai tekivu vunautaki o Mosese, sega ni qai basika cake tale mai na yaca ni marama ya. Sa o Mosese ga, o Eroni, o Miriama. Yacova na gauna sa yaco kina i Kenani o Josua. Ia na marama ya, a idewadewa ni bula. Na Kalou ena vakayagataka nomu bula mo idewadewa ni bula ena gauna oqo. Au a talanoataka tiko mai na koro. Na gauna qo e dua na itukutuku au dau sega ni via soro kina na kauta na kosipeli. Tukuna o tinaqu niu sa lesu yani valenibula, sa sega ni rawa. Sa lai davo toka i vale, vale vakaviti. Ratou sa lai tu kece tu na tukaqu, na tamaqu, me ratou waraka wale ga na cavuka ni cegu meu sa na mate. Tukuna vei au noqu na luvequ, au sa raica ni sa lako mai na nomu icegu, au kila sa iotioti ni cegu. Au qai cici valenilotu, qai lai tagi vua na Kalou. Au sa rogoca mai na domo i tukamu na tamai tamaqu. Sa voleka ni mate na luvena, qai yali tale na marama qo. Au sa rogoca tu ya, au sa cici ga i valenilotu, au lai tagi. Au qai lesu yani, au sa raica ni sa vinaka cake tale mai na nomu icegu. Bula. Na veigauna kece au dau kaulotu kina na veiyasai vuravura, me sa tu i mataqu na mate, au qai raica ga na Kalou a vakabulai au mai. Ke a dodonu meu mate, meu se mate na gauna ya. Koya qai vakabulai au mai baleta na masu nei tinaqu, me rawa niu breakthrough kina na vanua oqo, me ra vakabulai tale ga na tamata, me ra lesu vua na Kalou. Mo sega ni kila na cava o lako curuma tiko. Se o vakarorogo tiko qo mai valagi, se i Viti cava. Cava mada o lako curuma tiko? Cava beka e yaco tiko i vale? Dredre cava o sa nanuma tiko mo withdraw? Tolu na vula na nona saga me kua ni rogo na domo i Mosese. Tolu na vula. Kena ibalebale a via voleka ni 100 na siga. Loma ni 100 na siga me kua ni rogo na domo i Mosese. Na nona saga tiko ga na marama oqo ka na bula. Na vakasama ni nona bulia na waqakuta me basika ga kina na bula, me davo tiko i loma o Mosese, me kakua ni curu yani na wai. Sa qai lako tu ga na veitokoni ni Kalou. Rawa ni basika kina na bula. Na Kalou ena vakayagataka nomu bula mo idewadewa ni bula. Mo na lesu qo mo kaya, Turaga, ni vakayagataki au meu dewadewa ni nomuni veivakabula. Baleta na tubu kei vuravura na sega ni vakatau vua na tagane, vakatau vei kemuni na marama. Vakatau kei na kato ni gone e tiko vei iko. Ia na tubu kei vuravura, na cava mada o na vakadewataka? Mate se na bula. Ra vakaloloma kemuni na marama, e drau na udolu na marama era vakasucu ena gauna oya, mate kece na luvedra. Dua ga na marama e qai vakaio me vakadewataka na bula. Ia ni sa vakaio me vakadewataka na bula, e taura tiko na bula ni sacrifice. Nona saga me kua ni rogo na domo i Mosese. Sa gadrevi iko sara ga vakalevu o Viti, gadrevi iko vakalevu na nomu matavuvale, gadrevi iko vakalevu na nomu veiwekani. Sa gadreva dina sara ga nomu bula na Kalou. Ya na ka e kauti iko mai kina nikua, mo idewadewa ni bula. Kalou e gadrevi iko. Vanua ni nomu cakacaka, dewadewa tiko ni bula. Vanua o vakaitikotiko kina, o dewadewa tiko beka ni bula. Sa rawa ni o cakacakataki iko nikua. Dua na ka ni da qai raica me da sa idewadewa ni bula, na ka e dau qai laveta cake kina na noda bula na Turaga. Baleta o koya e kauta tiko ga na bula. Au sa vakarau vakacavara na itukutuku ena yakavi ni siga daidai. Tukuni vaqo ni qai o wilika tale na tiki ni Vola Tabu qoka, ni tikina e tolu, qai cakava o koya e dua na wa, dua na waqa, waqakuta. Vakatokai vavalagi ark. Nona raica tu o koya na wai, vakasamataka o koya na ka a cakava o Mosese. Na malumalumu na bula e rawa ni rawa. Vei Mosese, kevaka e vakacirimi koya oqo kai wai. Qai yaco gona kina o Mosese ni a vueti mai ena loma ni wai. A qai vakatokayacataki koya ga kina na luve i Fero me yacana o Mosese. Ni a vueti mai ena loma ni wai. Au vakabauta kevaka me vakaio kece na marama e Viti, me ra idewadewa ni bula. Ke sega ni dua na gone e wavoki tu ena loma ni taoni ena gauna oqo. Ke sega tale ga na drugs. Ke a sega tale ga na HIV. Baleta kemuni era voleka duadua vei kemuni o ira na gone. E balavu duadua tale ga na nodra veiwekani vata kei kemuni. Au dau vakasamataka na nodra bula na gone lalai. Se qai macawa rua, macawa tolu, me tagi tu, bobo tu, macawa rua. Da keveti koya, da kevi ke, kevi ke. Na gauna ga e rawa kina o koya i sere i tinana. Sa boica na iboi kei tinana. Sa vakila tale ga o koya, qo na tinaqu. Ni sa ka lailai mada ga macawa rua. O ni kila tiko kemuni, kemuni kece na tina. Nodra dau tagi na gone se mani vakacava na kaukauwa ni nodra tagi. Rawa ga i sere i tinana, kabi ga i sere i tinana. Dua na iregu ni tinana e yadrena. Voleka ga ni lako ga na iregu ya sa kedru. Baleta na bula e impact-taka vua o tinana. Qai tukuna kina ni loloma cecere duadua ena vuravura na loloma ga ni dua na tina. Au sa tukuni e ka oti vei kemuni. Au sa tukuna oti tale ga na italanoa ni marama ni Sarifaci, na talanoa ni marama ni Sunemi. Na gauna sa cavuka kina na icegu nei luvena, qai lai vakadavora na loga nei Ilaitia, nei Ilaisa. Qai cici. Nona tara na watina, cava lako kina vua na tamata ni Kalou, ni sega ni Siga Tabu, sega tale ga ni vula vou. Koya sega ni tukuna sa mate, tukuna o koya, it is well. E bula. Bula na gone ya. Na Kalou ena vakayagataka nomu bula mai dewadewa ni bula. Just play your part and God will play his part. Na cava o vakaitikotiko kina? Ira na wekamu, lewe ni nomu matavuvale. O iko mo na idewadewa ni bula. Au marautaka e dua na kato ni gone vinaka au a lako mai kina. Dua na kato ni gone vinaka. O, au na noqu matavuvale, ratou na tamaqu, ratou sega ni kila na Kalou. Mai vei tukaqu, tamaqu, ratou sega ni kila na Kalou. Tukaqu e veiliutaki na noqu yavusa. Veigauna sega ni sucu taucoko, me ra lako kece mai vua na turaga ni mataqali. Koya me solia yani na tavayaramu. Tukuna o koya, qori me musu kina na vicovico nei Jisu. A mataka ni sega ni sucu. Na tukaqu. Tamaqu e vosa ca ga e loma ni valenilotu. Vosa cataki tu i rara. Sega na lotu. Qai dua na tina qai lako mai. Qai kauta mai na bula ena loma ni noqu matavuvale. Au qai maroroya na kato ni gone ni bula ya. Sa raica o koya ni sa voleka ni cavuka noqu icegu, qai cici valenilotu me saga tiko ga na bula. Gauna qo sa mai vakabulai na milioni e vuravura. Nona vakayagataka noqu bula na Kalou. Baleta au lako mai dua na kato ni gone e vakadewataka na bula. Veiyasai vuravura au sa lako kina. Vakabulai na veimatatamata, na dui kaikai. E Viti na gauna qoka. Se demand tiko ga na noqu bula. Baleta na kato ni gone au a lako mai kina. Kato ni gone vakadewataka na bula. Na Kalou ena vakayagataka nomu bula mai dewadewa ni bula. Vakaio sara ga nikua. Mo vakataki Ana. Ciciva na kacabocabo ni soro. Soli koya vei au dua na gone tagane. Au na kauti koya lesu tale mai vei kemuni. Gauna sa vakabula yani kina o Meri vei Ilisapeci, qai lade o Joni. Kete Ilisapeci. Lade o Joni, qai vaqoka na parofisai nei Ilisapeci vei Meri. Sa kalougata na vua ni ketemu. Baleta ni a kauta mai na bula na Turaga o Jisu Karisito. Nanuma vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, kedaru na idewadewa ni bula. Kalou ena vakayagataka nomu bula mo idewadewa ni bula. Talatala, au sega soti ni vuli vinaka, au sega ni cakacaka vinaka, se au sega ni cakacaka, Kalou sega ni cakacaka i keri. A sega ni volai ni a cakacaka na tinai Mosese, sega tale ga ni a vuli vinaka. E via vakadewa ga o koya na bula me bula o Mosese. Vica mada na liga na lai dusi iko ena siga ni veilewai. Baleta a tagi na tamata vutuniyau na gauna rau sa mate kina kei Lasarusa. Tamaqu, talai Lasarusa mai. Qaqalo ni ligana me toni soya na wai. Tara na mequ sa mate na katakata. Na iVola Tabu e vakayalo. Na qaqalo ni liga na dusi na wai o Jisu. Lasarusa, na liga dodonu me lai dusi Jisu kina vua na vutuniyau ya. Qai lai vakayagataka koya me kere. Garova me kana mai na mema ni kakana lutu mai na tepeli tamata vutuniyau. Ke o vinakata mo bless-taki, vinakata na ka o tadrataka tu qori, na veika lelevu me bless-taka nomu bula, cakava ga nomu assignment. Mo idewadewa ga ni bula. Ko e buli iko mai kina na Kalou. Io, a sega beka ni rogo na yaca ni marama oya. Sega beka ni rogo. Baleta ni Kalou e tukuna vaqo na iVola Tabu, ke volai taucoko na ka e cakava na Kalou, oso vuravura. Sega ni volai taucoko. Qai volai ga e vica na ka ni sa bula ga o Mosese, vale i Fero, lako i Mitiani, lai bula vunikau kama. Sa yali o tinana, au kila ni gauna sa lako mai kina o Mosese me mai veivakabulai. O na marama qo ka na vai, se luvequ. Luvequ. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni a vakayagataki au. Iko dodonu mo a mate na isele i Fero. Luvequ, tolu na vula noqu saga tiko me kua ni rogo na domomu. Luvequ, au qai bulia e dua na waqakuta. Me qai talanoa na marama ya. Koya na vakavinavinakataka na Kalou ni a vakayagataka nona bula na Kalou me mai vakavatukana kina na ka e kaya vei Eparama, me ra sereki ka vakabulai na Isireli. A vakayagataka e dua na marama me vakabulai Mosese. Kalou via vakayagataka tiko nomu bula. Mo dou na tu mai Amerika, Niusiladi, Ositerelia, Europe, Samoa, Afrika, kemuni na tiko qori mai Papua New Guinea, kemuni na tiko na veiyasai Viti. O so na gauna ra dau marau na tina ni sa laveti cake na bula nei luvedra. Au kila na Kalou ena vakabula tu na tina i Mosese me mai sarava tale na ka a vakayagataki koya kina na Kalou. Kalou na vakayagataki iko mo idewadewa ni bula ena bogi sara ga edaidai. Ni o qai curu lesu ena katuba ya, setaka na nomu vakasama mo sa na idewadewa ni bula. Ni o sa vakaio mo idewadewa ni bula, na lomalagi taucoko era na supportaka na nomu bula. Baleta o lomalagi e supportaka ga na bula. Tukuna o koya, au sega ni lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Kalou ena supportaki iko. Sa idewadewa. Kakua ni galu, kakua ni wele, kakua tale ga ni o raica na dredre, cakava e dua na ka me na basika kina na bula. Kalou ena vakayagataki iko me idewadewa ni bula. Isa dua na itukutuku mosi, so na vakarau tukuna qo, sa vakarau cava na lesoni. Au sa masu toka mai na noqu valenivolavola. Tukuna vei au na Turaga, levu au na vaka, au kauti ira nikua. Au a sa vakayagataki ira oti vakavinaka ena dua na gauna. Ka ra sa idewadewa sara ga ni bula, ko e drodro yani vei au. Sa mai wele vakalailai. Ra sa tiko me ra raica ni sa yali na draki kamikamica. Ia na gauna ra idewadewa tiko kina ni bula, ira tale ga ra vakila na veikatuba lelevu au doladolava kina na nodra bula. Tukuna vei ira, sega ni se bera. Ni ra vakaio tale ga na ka ke, ka ga au a buli koya mai kina. God is a God of restoration. Ko na restore-taka kece tale mai na veika. Au a dodonu meu sa lako i Kasasavara, na veivakalotutaki e caka sara tiko mai na saucoko. Oti au sa mani tiko, mada ratou kerea na yasana o Tailevu, keirau liu tiko na bose ni yasana o Tailevu. Ni sega soti ni focus ga baleta au rawa ni sega ni lako na bose ni tei levu. Sa kaya vei au, Radini, iko mo na vakaitavi na Vukelulu. Sega, e levu tiko na vanua dodonu me lako kina. Se qai nanuma tiko ga mo na vakaitavi. Qai saga meu levea na ka e tukuna o Radini, na yaloqu sa sega ni vakacegu. Kau kaya tiko noqu qai bose tiko nikua, na yaloqu e sega tiko ni vakacegu. Baleta ni dodonu meu mai vunau nikua. Kila so vei kemuni qo dou sega ni dodonu me tiko nikua. Na Kalou qai kauti iko mai. Ka sega ni dodonu mo tiko i ke. Nomu program a yali tiko qo. Sega ni macala o na lako beka sega. O qai lako mai. Kaya na Kalou vei Jeremaia, sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako. Se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. O lako mai nikua because of this message. Iko mai dewadewa ni bula. Nomu cakava ga na assignment ya, kila kece na ka o tatadrataka tu e milioni, ena cakava kece vakadua na Kalou ena dua ga na gauna lekaleka. Vale, na motoka, na promotion, na lako i valagi, na pepa ni lewe ni vanua mai valagi. Ka kece ya sa ever ready. Cakava ga na nomu assignment. Sa ready tu na luve i Fero me mai take over ki na bula. Ni sa na ciri yani o Mosese ena loma ni wai. Qai control-taki koya na Kalou, lako. Baleta na vale ni sili vinaka e tu na vale ni tui ya. Na cava via lako kina i wai? Na Kalou e kauti koya mai kea me mai semata na bula. Me lako yani qai sega ni vaqo o koya vua na nona gone lewe cakacaka. Vei beka na vanua daru sisili kina? Sega, koya na rai yani. Ei, e dua na ka tu ya, qalova mada. Sa sema sara ga i kea na bula. So, dolava vaqo, tagi mai o Mosese. Qai tarai koya e dua na yalo ni loloma. Sa semata o koya na bula. E yacova na gauna ra sa sereki kina na Isireli. Levu era waraki iko tiko me ra bula. Levu era waraki iko tiko me ra sereki. Mo idewadewa ni Kalou vakataki Mosese. O kauta na bula. Kei na bogi sara ga edaidai. Tukuna vaqo o Aisea, o yau qo, mo ni talai au. Kaya o Samuela, ni vosa tiko ga mai Turaga, au sa vakarorogo na nomuni tamata. It is the right time for you. Cakava na nomu assignment. Mo idewadewa ni bula e vakarautaka na Kalou. O na vakila beka ni levu na ka sa tatao, levu na ka sa dredre, so na ka e sega ni dodonu me yaco. Baleta ga sa dua tani na ka o vakadewataka. Kei na bogi sara ga nikua, tukuna vua na Kalou, ni vakayagataki au. Namata vua na Kalou. Dua na sere worship team. O iko ga vua na Kalou. O iko ga vua na Kalou. Daru sega ni masu tale vakatutusa baleta o iko sa vakabulai tu. Na assignment ga o sa calata tiko. Naka Jisu. Naka Turaga. Au sa raica na lomalagi tadola. Sa ready na ka o gadreva tiko. Veta cake na ligamu vua na Kalou. Naka Jisu. Naka Jisu. Sa i vuravura cava o tiko kina? Ka sa i Viti cava o tiko kina? Kalou e kacivi iko. Io. Kalou ena vakayagataka nomu bula. Laveti na Kalou. Noqu gadreva meu vuabale. Naka vakalevu Jisu. Ka vuataka na nomuni vosa Jisu. Yalataki iko tale vua na Kalou ena bogi edaidai. Semata na turaga o lako mai kina. Kalou ena vakayagataki iko. Vakadua tale mada, Turaga. Naka vakalevu Jisu. Noqu gadreva meu vuabale, ka vuataka ni veivakalougatataki. Laveti ira na ra teoteo ni veilaveti. Promote-taki ira. Vakasinaiti ira ena Yalo ni lomani kemuni. Vakadua tale mada, Turaga, io, noqu gadreva meu vuabale, Jisu, kavuataka na nomuni vosa, Jisu. Keimami gadreva na nomuni serau na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na muri keimami tiko ga na Kalou na nomuni lumu, nomuni serau Turaga na veisiga kece ga ni neimami bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa keimami rogoca tiko ena bogi vinaka edaidai. Ni na vakayagataka tiko ga Turaga na neimami bula me keimami dewadewa tiko ni bula vei ira na neimami vuvale, veiwekani Turaga, na vanua ni keimami veiqaravi kina Turaga. Ni na vakayagataka tiko ga na neimami bula na Kalou me keimami dewadewa tiko ni bula me ra lesu vei kemuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Keimami kalougata na noqu Kalou ni keimami rogoca tale vakadua na nomuni vosa o ni vunauci keimami tale kina ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tamata ni vakayagataka tiko na nodra bula na otioti ni gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na raivotu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni o ni vakayagataka tiko na nodra bula, rawa ni keimami mai bula kina vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vakayagataka tiko, bless-taka tiko Turaga na matavuvale, nomuni vada na Kalou. Nodra davo voli tiko Turaga, vakacegu tiko na Kalou ena bogi vinaka edaidai. Ni dra tara tiko na yalodra me ra vakila ni keimami nanumi ira vei kemuni. Vinaka vakalevu na matavuvale, nodratou bula na gone na Kalou. Bula nei Te, matavuvale i Talaoni, matavuvale tinai Francis Turaga. Ni na vakalougatataka tiko na bula na bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veiyalo vakayadudua ni vakayarayarataka mai Turaga na bogi vinaka nikua. Rawa ni keimami vakavulici na Kalou ena nomuni vosa ena bogi vinaka edaidai. Vakalougatataka vakayadudua na veibula Turaga era duri ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa kerei kemuni tale Turaga ni na vakayagataka tiko ga na neimami bula me keimami dewadewa ni bula tiko na Kalou vei ira na luvei keimami, vei ira na taci keimami na Kalou, na wati keimami Turaga, neimami vuvale, me ra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na zone eratou mai veiliutaki tiko nikua, na vakalougatataka na nodratou bula, Radini Talaqase kei ratou na nomuni vada. Ratou tale ga nomuni vada ratou mai meketaki kemuni tiko nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Bless-taka vakayadudua na bula ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na nodratou bula na worship team. Vinaka vakalevu na sere rogorogo vinaka. Ratou na media na Kalou. Ni na vakayagataka tiko ga na nodratou bula Turaga ena yakavi vinaka edaidai. Ni na vakasukai keimami vata na nomuni loloma ena bogi vinaka nikua. Mo ni na rokovi, ni na vosa vinakataki tiko ga Turaga na bogi vinaka edaidai. Keimami cuva na masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu. Sa yaca me neimami soro donu ka iVakabula talei dina sara e dua bau ga. Amen. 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 Naka, lululu wavoki mada ga yani ena yakavi vinaka nikua. Se bera ga ni da lai dabe yani, au kerei iratou ga na marama ke rawa ni kauti ga mai na vokete ni soli. Eda na teiteivaki tale ena yakavi vinaka nikua. Ena vosa ni Kalou e sa da mai vakani kina ena bogi vinaka edaidai. Kerei iratou tiko ga na marama ke rawa ni kau cake ga mai na vokete ni soli. Tu cake sara mai. Kerei iratou ga na worship team ke rawa ni laga tiko vei keda e dua na sere. Kauta cake sara mai nomu soli, noda teiteivaki vua na noda qase levu ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ga ni vosa ni Kalou eda mai rogoca ena bogi vinaka nikua. Vakasausautaka mada kevaka o marautaka na tiko ena yakavi edaidai. Praise the Lord.